Marhua do omak ni Karimun? Sai torus iba pajamajama ho i. Panen do hape tongkin nai jagung on ni, mamiltik-miltik, aru-aru nama iba hape. Panen do nimmu. Tangkap bona do jagungmu. Bereng jo bapak ni si Hasan. Sai bolak parjagunganna, ndang idokkon songon i. Ho holing na ilapot tuak i ma ho torus, holing na ilapot tuak i. Dilapot tuak i ma ho torus. Tor holan na muruk-muruk do karejo ni omak ni si Karimun on. Hape molo nga cair annon tor di jagung i, tor ho do parjolo maniop hepeng na i. Apala 1000 pe ndang boi di iba i. Boto i karejo i ma nian. Sai holing na lalap i si Tirgok. I do nian na siangkon, tor holan na muruk-muruk do. Ah, muruk nimmu dope. Bah, ho do amang si Hasan? Ho do. Nunga bah. Sai parjolo hamu sahat sian bapak ni si Karimun i. Ndang huparangehon. Ndang huboto manganong leleng halak i disi. I do. I ma da. Apala tolu kabona do jagungna. Nga dipaias-ias. Peh. I do kan? Saat ni magigi hian au mamereng i. Dok do apala tolu batang aha ni jagungna. Maos dipaias-ias. O bolak dope jagungta sian i. Toe ma bapak ni si Hasan. Paias ma jagungta on. Asa hatop hita panen. Busuk ma si Karimun. Peh. Di na dia do tano ni ompungta i na i gadis na jolo i? Na ma tong. On ma batasna tong kan, sian bodar-bodar on ma tusan, i do nuaeng tanonta. O, tusan sude na i ma tanonta. O, i ma nuaeng na tinggal tu hita. On nga i on do na ra na ijualna i. Ni sude na i gadis na i. Olo. Ndang huboto be ro i. Ai ndang huingot be. Jadi molo naeng tatuhor on musena, ndang ilehon halak i. Ndang ilehon, alana ndang sahat nampunasa, sugari sahalak kan tabo dope manghadapi halak i. Nga dua halak nampunasa on. Ndang songon i tong da. Ai perjanjian pe na jolo i huingot i tona ni ompu i. Ba molo naeng mulak tano i muse tu hita adong hepengta tatobus, boi do, boasa gabe ndang ilehon halak i. Alai boi ma annon tacoba annon tahatai jo, alai hurasa ndang ilehon ra i, alana kan ndang sahalak be nampunasa on, sebelah son ma. On ma na di bapak ni si Karimun. Kan sebelah son ma na di bapak ni si Hasan. Jadi molo hadapi halak on na dua. Parmolna? Alai songon on ma i. Songon dia, Bang? Ah, ma annon tusi, boi ma annon huaha annon i. Taparbada ma annon i manang. Alai parbada pucung do halak i na dua, halak i na dua saripe. Parbada pucung do i, boi do annon taparbada, sai tajual tu hita i. Boha do, Noram? Maksudmu songon dia tabaen nuaeng? Beta ma. Anu maraha ita ma. Boi do. I, on ma tong tano ni bapak ni si Karimun. On so ma tano ni bapak ni si Hasan. Si Hasan i ma si Hasan i. Olo. Bah, na ro do hamu, Lae? Olo, Lae, bah. Sekali mamereng dadakan nangkin jagungki. Arahar hape nga porlu ra pupukon i, bah. Hamu na maru ison? Ya, sama lae marari, sama lae nangkin pagi hami son. Oh. Pale ison. Ai do anggingki na mangaranto i, baru muda pangarantoan i mana. Bah, bapak ni si Karimun do, bah. Tapi mana na lae sangkutan na rahi do? Olo. Oh. Dote do kan? Olo. Ai ma. Makana udah do. Alai ma da. Nangkin tingki isak hami nangkin dilewati bapak ni si Hasan do hami. Olo. Adong do ba idokkon do ba, bereng ba bapak ni si Karimun inna tu au, ba ro. Ba idokkon karo. Apala tolu kabona do jagung ni halak i. Pola maratamanggang, gokki gayana inna. Idokkon songon i. Olo. Oh, sinangkon i do bapak ni si Hasan. Olo. Na mangido mate. Ayo, idokkon songon i kan. Baru ba idokkon muse, Lae. Ima, baru idokkon. Ia do memang idokkon imana di rencana di arahon imana manuhor rondap. Naeng mangarondap jagung au inna hape. Huboto ma jagungmu do hape na rondap. Alani do ra gabe tinggal-tinggal tolu kabona. Ibana mangarondap jagung nami. Olo. Ombo parbadaan na mon. Ba didokkon do muse, bereng ma jo inanta na i jo, sai parbadaan muncung inna. Songon i do. Olo. Hape inantana do parbadaan muncung. Au idokkon boto do ba, au kan songon na pasahathon do, alai unang pola pabanguti imana kan i do kan. Unang i parbadaan do. Unang pola paboa hamu, pasahat hamu. Alai toho do didok songon i kan? Na hami paboahon. Ingkon marbada do hita dompak ibana on. Na saleleng on pe parpalokan on, masuk do i haha ibana on. Iya, iya, ndang boi be on. Olo digeser. Olo le, masuk do i haha i bapak ni si Asa i do kan? Olo. Saleleng ningku pamate memang i. Ima do. Alai, lam jo ate. Alai pangidoan nami molo boi unang ipaboa hamu na sang hami barita on ate. Olo, boi ma i, boi ma i. Alai tuani ma ipaboa hamu bah. Ai jagung silak mate tutu, baen ma. Oke, dah. Oke, le. Eta, taber musa santa. Tanu hami pargadung ate. Lam jam le dah. Olo le. Ndang toho be bah. Bapa tu do holan na tu tinggal tolu biji jagungta i, alani do hape. Ama gurgur mudar huni. Ingkon mate do imana hubaen. Ingkon mate, ingkon mate, ingkon lengkata. Ba holan hata ma umak ni karbonna, boha do, waktu doli hana sebelum dapot tu ho, pareman hian do. Alah, buktihon, buktihon. Olo, bereng ma annon da, ingkon hubuktihon tu imana. Awas molo so toho da. Bereng ma annon. On ma annon laho tu ulumi. Molo panen annon jagungta i bapak ni si Asa, manuhor kereta ma hita. Baru da, nga jelas. Manuhor kereta hita. Bah, ya. Sudah pe, Lae? Iya do, Lae, i pe istirahat. Horas, horas. Horas. Apa, Lae? Anggina do. Andigan, Lae, sahat? Nantoari, Lae. Oh, i do. Olo. Jadi apala anak Lae ro tuson? Ndang, na manikir jagung hian do nangkin, na pe bereng, apa, songon na au bereng, songon na harar. I do. Na porlu pupukon na marayu, ah. I do da, Lae. Alai boto Lae do nangkin kan, na tuson i hami pajumpa hami nangkin do bapak ni si Karimun ate. Olo. Di dia ma pajumpang? Pas di parbalokan i? Olo, pas lagi marade tong halak i. Pas i, ise do tong nangkin kan di san, di pinggir parbalokan i tong halak i ma marade. Idokkon do ba, marcerita nangkin imana tu hami. Iri-iri na halak i alana umbolak jagungmuna. Olo. Boasa gabe iri? I do. Ah. Makana adong i rencana ni imana naeng rondap on ninna jagungmuna on. Ah, alana kan jagung ni halak i kan nang pe nunga piga biji nunga botar do tolu kambona do i. Iri hian imana. Ah, ndang boi, ndang boi. Ndang boi songon i. Oh. Pola la tero hana mereng jagungta na bidang on, amang. Baru kan, iboto hamu do kan ito omak ni si Karimun i kan. Idokkon nangkin molo omak ni si Asa i parbada muncung do inna muse nangkin tu ito. Amang jo, ndang sada di parbada muncung. Ai mana di parbada muncung? Iboto hamu do muse. Nangkin idokkon bang kan. Na rehe i kan hea inna mate jagung nasida godang hian. Olo. Icurigai inna hamu na rehe mamutas. Sadihari. Idokkon omak ni si Asa i do. Yakin do au. Ingkon omak ni si Asa marhai inna. Ah, ndang hami marhai. Ate inang. Manggaluli parbada do songon on. I do, i do. Ingkon taroro, taroro da, ingkon taroro. Alai songon i do da bah. Annon pola paboa hamu tong na hami mandokkon tu hamu kan, annon da bah. Ah, i do. Gabe sahat tu hami annon. Daong, daong, daong. Pokokna nga huboto kabar on. Au mandok tusi. Amang, amang. Gorgor ate ateku, apala au dokkon mamutas. I do, salahkan au sandiri pe nangkin mambege hurang pas hubege bahasa i. Amang. I do, makana songon nangkin sala nangkin, songon na mangamuk do hubereng nangkin bapak ni si Karimun i. Ai hudokkon nangkaningan, ndang boi songon i hamu lae na martetangga ningku. Ah, lak pasahat pe taho tu imana. Lak ro imana tuson, lak hupintik songon i gelleng ni hubegehon songon inna. I do memang jugul do memang utok-utok ni. Malas. Ingkon tadapot tu dannon i. Ingkon taroro annon tu jabuna i. Tu jumana i annon sapala sonari hita laho tu jumana i sabulus. Olo, olo. Alai do da, songon hata ni abang on nangkiningan. Ba, unang paboa hamu hami na paboahon nangkin. Olo. Alana da ba, ndang tabo. Hupaboa hami tu hamuna, asa wanti-wanti do hamu, asa iboto hamu ise dongan ise alo. Memang idokkon nangkin songon i. Olo le, olo le. Tama. Antong lama jo hami ate, ito le. Olo le, olo le, mauliate. Ulaha, patumpar hamu, alai paboa muse hami da. I do, nga pasti hutumpar annon i. Mauliate ma nga ipaboa halak ito. Olo, lama hami da. Olo le, olo le. Olo le, olo le. Anggo do bapak ni si Asa, ingkon dapothononta do i bapak si Asa. Masa idokkon ma hita mangarondak jagung i? Amang jo hurang ni karejoku jo mangarondak jagung ni i jo. Au pe nga emosian au non. Ah, tung songon i late ni roha ni halak i mamereng ala bagak bidang parjagunganton ni, bagak jagungton. Amang jo. Ho, bapak ni si Asa bereng jo, balga do hamu tanganmu. Olo, bereng ma annon. Annon dapot do imana, bereng ma. Lo au annon, lo au annon manjonggol omak ni si Asa i. Olo, au annon bapak ni si Karimun i. Ulongge annon bereng ma. Mo pate ateku ibaen. Amarari bapa suang loja. Mo pian do ate ateku ibaen ni bapak Karimun i. Ah, pe gurgur ate ateku. Nya, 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 nya. Ah, si putas jagung on. Ih, si putas jagungmu. Ho. Ho, naeng iputas ho jagungku na bolakan. Dah. Ho pamutas jagung. Memang ndang adong pikiranmu hubereng. Ih, sama dokos ho ni. Naeng manjangol aja hita. Hamu iputas hamu jagung nami. Nangpe, nang otik jagung nami iputas hamu. Memang kelewatan do hamu. Hah? Baru idok ho, sada timbo, sada pendek, imana maksudna? Emang songon i? Baru, baru. Ho muse, idok ho parbada muncung. Memang parbada muncung do ho. Ise mandokkon i? Amang jo, idok ho parbada muncung, idok ho parbada muncung do. Hamu parbada muncung, hamu, hamu. Ise do mandokkon hamu? Hamu do pasangan parbada muncung. Ise? Adong ma na mandokkon. Babu, ise mandokkon hamu? Hujanggola pe ho boi, hujanggola. Hujanggola pe ho boi. Dope ho boi. Dope ho boi. Ise ro mandok? Badai lagi. Berarti sukses do rencananta i. Alani parbadan ma suda tamattam jadi kampung. Mahua sebelum menjalankan pe imana nga gagal. Ai goarna bentuk siasa. Ndang urusanmu, ndang urusanmu. Ale, sian nangkaning, asu kudalak dengan lu sio. Ise do paboa tu ho? Ah, haru dohononku. Haru dohononku, paboa murot ho. Ise? Ba lae si anak kiro tu son, lae si Bondar. Lae si Bondar, ba tu abe do paboahon. Berarti kau na ibana paboahon hita. Nga taho be. Beta ma tadapot tu kalaki. Beta. Beta. Beta, beta, beta. Beta, beta, beta. Kurang ajar, beta. Beta. Ini do, kau dapot si Bondar. Ini do. Ui, nyatu imana ni. Ini do, hoi, Bondar. Hoi. Asa hupusa. Iya. Yo, ngai boto ro ita na paboa kalaki. Jangan lupa untuk klik like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa tombol loncengnya juga ya.